Maranata, Señor ta biniendo, 13 di yanüari, E lo reina pa semper. I e di shete angel a toka, i a zona bosnan duru den shelu, bisando, E reinonan di e mundu aki lo bira e reinonan di nos Señor i di Su Kristu, i E lo reina pa semper i semper. Revelashon 11, versíkulo 15. E binida di Kristu pa trese e reinado di hustisia a inspirá e deklarashonnan di mas sublime di e sagrado skibidónan. E salmista a kanta tokante di e poder i mahestat di e Rei di Israel. Laga e shelunan alegrá i laga tera regosihá dilanti di señor, pasobra e ta bin, pasobra e ta bin pa husga tera. E lo husga mundu ku hustisia i e pueblonan den su fieldat. Salmo 96, versíkulo 11 te 13. E profeta Isaías a bisa, E lo traga morto pa semper, i señor Dios lo seka awa di wowo for di tur kara. E lo kita e reproche di su pueblo for di henter tera, pasobra señor a papia esaki. Isaías 25, versíkulo 8. Ora ku e Salbador tabata na punto di bai wòrdu separá for di su disipelnan, el a konsolá nan den nan tristesa ku e siguransia ku e lo bini bèk. No laga boso kurason bira intrankil. Den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. Mi ta bai pa prepará un lugá pa boso. I ora mi bai i prepará un lugá pa boso, lo mi bin atrobe i risibí boso serka mi. Juan 14, versíkulo 1 i 3. E angelnan ku a keda un ratu mas riba e Seru di Oleifi despues ku Kristu a subi bai shelu, a ripití e promesa di su regreso na e disipelnan, bisando, E mesun Hesus aki, kende a wòrdu tumá for di boso na shelu, lo bolbe di e mesun manera ku boso a mir'é ta bai shelu. Echonan 1, versíkulo 11. I e apòstel Pablo, papiando bou di e influensia di e spiritu di inspirashon, a testifiká bisando, Pasobra Señor mes lo baha for di shelu ku un gritu, ku bos di arkangel i ku trompèt di Dios. 1 Tesalonisensenan 4, versíkulo 16. E profeta di Patmos ta bisa, Mira, e ta bin ku e nubianan, i tur wowo lo mir'é. Revelashon 1, versíkulo 7. En kuanto di su binida, e glorianan ta kolektá di e restorashon di tur kos, di kual Dios a papia pa medio di boka di su profetanan santu for di antiguidat. Echonan 3, versíkulo 21. E ora ei e gobernashon di maldat ku a dura pa asina largu lo wòrdu kibrá. E reinonan di e mundu aki lo bira e reinonan di nos Señor i di su Kristu, i e lo reina pa semper i semper. Revelashon 11, versíkulo 15.